Kemudian tidak akan berhaji, tetapi istita'ah. Tidak akan berhaji atau istita'ah. Maksud dengan istita'ah, na peng, na tenaga, na kenderaan menyobat tempat yang jauh. Bagi kita untuk tasewa. Na peng, hana kenderaan, hana istita'ah. Na kenderaan, na peng, tapi haik duduk kenderaan, hana istita'ah. Tapi menyokan na peng, na kenderaan, dan taduk kenderaan menurut dante berarti nyan kana istita'ah. Walaupun na kenderaan tip tonu ketrik kedai. Ataupun membelah tonu ketrik ti jino atau bayu tip ton peleh tunggu pun. Antri. Antri cobu, antri jawaji antri ti apa pekan. Sebab galing bu cuma benau. Miot man sertu tajak tajaknya dapat rumah dapat dong. Maka antri le. Haji ganyan cit, Kaabah pino dekat tempat pada. Munyo mandum tu tajak, siga jak hana padang. Mati tinan, maka ge antri. So awal setur peng, jaile, so awal setur peng jaile so yang antri. Jadi menunggu antri itu salah satu daripada jalan untuk hasil tabubut haji. Antri merupakan salah satu sebab husul haji. Antri salah satu sebab husul haji. Maka kita wajib antri. Lagi aja. Ada sebab na dua boh. Sebab wajib dengan sebab wujud. Menyo sebab wajib hana wajib tahsil. Dah sebab wajib. Peng kekayaan. Yang hana wajib minta peng. Tapi menyo sebab wujud kan sebab hasil. Dah lagi jak warab. Kedah ya ceh jak warab. Yan baru hasil haji benar tajak. Tapi kan hasil wajib haji benar tajak. Hasil na haji benar tajak. Lagi antri. Antrinya hasil terdapat terpubuh haji menyunatan antri, hana hasil haji. Maka antri wajib, sabar lagi ajak. Nampak? Antri haji wajib, sabar lagi ajak. Jadi dalam arti, bila kita karena kesanggupan, dan kira-kira si pelutun tu tak kapai, nyo wajib antri. Kiban syarat nanti daftar, lunaskan pu, biaya padu milike mesti jino 25 juta, biaya pu ikanyan. Biaya antri je. ONH untuk antri. Nyo wajib dilakukan. Nyan yang kun tolak ukur wajib. Ke masalah kita nyo mentang muda, mentang tiga hana sesuai. Yang kemanga gadah muda tu tajak wajib. Wate terus gedeh kagak terima doa li Allah Taala. Muda-mudanya yang kagak ada hud muda penting kan. Samsang ino menyo kata tajak wajib tu hanjili ta menari. Cibek le ta menari je. Menyo kata wajib hanjit tasuk ilu puntung tu cibek tasuk ilu puntung je. Jadi kan dalam arti bele tajak wajib sebab mentang kelak tasuk ilu puntung gino waju nan ja wajib kana wajib ilu puntungnya wajib tinggal. Jadi kan yang telah ukur. Biaya haji lebih cepat. Orang dilayak antri. Antri buno bila tauruh karena anak orang dalam puna masalah kepada haji mabrur. Nadulmi. Jino tapi cepat draw ditanya. Padahal golom troh wate antri. Na mentalimi uri ke tanya puana. Na sakit hati uri ke tanya. Minyak sakit hati berarti dalim harim dalam Islam. Kele masalah ke mabrur. Tang batai haji kada ada. Nyawa pagi tu.
Lu tinggal lu ni Arab kan. Ni Arab otak jablo al-Baki kan. Kita tarik kari tu. Tarik kari. Jadi ide meri bayar sama uri ablo. Rangkan pai pula tu bawah nan tarik kari. Yang ledumnya awak hitamnya ia pergi bam katoi ku. Idrop boleh peliti. Sebab akan mendalimi orang lain. Jadi dalam seluruh antrian mendalimi orang lain kecuali bila kadi ikhlas. Kadi ikhlas oleh guru ni ai ke kita nyaw. Naiklah. Kata nah kadang guru yang kagak ikhlas. Hai tu. Kenang ke kali kerja wajib memang kan tapi kenang ke TPHI. Nya seluruh pemerintah pun tak diberi daur lain pi. Kadi ikhlas. Menanci bantri pun. Bantri bu. Ni ya abu misuji. Kita nyaw tukang antri, abu ni dah likut. Abu ke dia ke ju. Nyan nejak ke abu ibau reung aku acok kau dia ju hana harim. Pakan tabai tanya mai ke mandung ka? Kata ikhlas, kata dah. Jadi hana mandalimi kita nyo. Ran kata nyengke menyona haji ke nyanjit. Jadi hanjit grup. Grup pagi antri.